Jika kalian diketawain oleh teman kalian itu hal yang biasa, namun pernahkah kalian diketawain oleh hewan? Pastinya belum. Nah, inilah nasib miris yang dialami oleh pria ini sebab ia diketawain oleh seekor burung saat ia terpeleset, guys. Yap, jadi baru-baru ini ada seorang pria membagikan video dirinya menemukan seekor burung cantik di pinggir sebuah teluk. Ia pun mencoba untuk berkomunikasi dengan burung ini agar bisa jinak dengannya. Nah, namun saat ia berjalan tanpa sengaja ia terpeleset jatuh, yang mana disaksikan langsung oleh sang burung ini. Kocaknya tak tinggal diam, burung ini refleks langsung ngetawain pria ini, guys. Jadi gimana menurut kalian?